Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya aryamq keuvni, Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef yadaef keuv-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nga maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu saeq khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur laer dawqcawq puq ma. Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae, iqnan aryamq nymr nymr laer zmq-awr nae, Jarlif tiqdeuv-anr ghoe nae cawqcawq mawf mir-a, ghaq yurgeuf mawf mir-a. Iqnan mirtsaq khoertav haw-aer ngae, nargawr baqdanae shir-eu khawf tsawrhaq heumyav myaq. Mirkhanq suqsaq-awr nae guir mr-eu baqdanae shir-eu tsawrhaq khawf heumyav myaq. Nuijeq nuikawv-awr nae shir-eu khawf heumyav myaq-eu aryamq lafkhoer, aqduimaf-anr yawdaef bidaef naeqlaf-euq heu-aq, Sanqpaq Miqyaer nae noeqtaq-euq jeq-anr bi ledov laer, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr gaqdui dui mirnae nga laer mawrlar nya arlawq. Aqmeq. Jarlif tiqdeuv-anr hawr nae ghaq yurgeuf kar-eu. Irsaqyar sanqbof yawhuiq 55 yawzaq 6-aer ghae heulof boftaq. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, mawrnya-eu aryamq-anr Sanqpaq Miqyaer-anr pov-awq laer boftaq mae arlawq. Khoernar, dawqpae paeluf-eu aryamq-anr guiqlanq shar-awq laer aertaq mae arlawq. Gaq-euq nyir deuq-or, iqnan aqduimaf dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, mawrnya-eu aryamq-anr Miqyaer-anr pov-awq laer dzawgeuf mawf mir-a arlawq. Iqnan laer aernya aryamq ha mawrnya aryamq mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-eu aryamq heu-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr mawrnya aryamq pyeuf mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer-anr mawrnya-eu aryamq-anr Miqyaer-anr pov-awq. Sanqpaq Miqyaer-anr pov mawrnya-eu aryamq-anr Miqyaer-anr pov-awq laer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer heumirnae taeq mqtaq-aer aerluf nga. Dawqpae paeluf ngae aryamq-anr bae guiqlanq shar-awq laer aer mae arlawq. Maqanr nar, jov-aer taq nga ngeur nar, တွေ့နိုင်သည့်ကာလတွင် ထာဝရဘုရားကို ရှာကြလော့။ နည်းတော်မူသည့်ကာလတွင် ဆုတောင်းပတ္ထနာပြုကြလော့ laer aertaq mae arlawq. Teumirnae iqnan aqdui-euq dawqpae Miqyaer paeluf-eu aryamq laer sawr nya-eu mae arlawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-euq dawqkawq deuq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heunavni maeqluf-eu aryamq-anr, heunavni yagaq luf-eu aryamq heu-aq, Miqyaer-anr povmawr nya-eu aryamq tsaq-eu mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer-anr bae dawqpae paeluf-eu aryamq pyeuf mae arlawq. Aqdui-euq dawqpae keuvni Sanqpaq Miqyaer jawrluf ngae guiqlanq shar-awq. Sanqpaq Miqyaer-anr povmawr nya-eu aryamq-anr pov-awq laer aer-eu mae arlawq. Gaq-euq aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer-aq, iqnan ni shawq sarpaeq shir-eu laer maqaer nya. Mirnan uqnan jir tiq ghaq khoer pawpav, aqbawr tiq bawr, uqcif yufler-eu gha nae uqtur maqtur ler nga laer haw-ir ngae-aq, safcaev maeq jeq arlawq, shir shaw maeq jeq arlawq. Khoerlof durni aqdui-euq daefzir lafkhoer jir yufkhav ler-eu gha nae tiqjawr-iq uqtur maqpar turle ni, tiqzir yufkhav byov-eu jeq, maqbyav zir yufkhav byov-eu jeq yufkhav nya-eu mae arlawq. Iqnan nawq-anr maqkeuvle nya, ngaq-anr maqkeuvle nya laer maqaer nya. Teumirnae aryamq tsaq ngae Sanqpaq Miqyaer-anr pov kar-eu. Aryamq tsaq ngae Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq deuq-anr narhaq kar-eu. Aryamq tsaq ngae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu deuq-aq, aqgeu ngae nan yashir khawf ngir, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer baqlaqtirsu-anr yajawr le-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqya jan-euq deuq, maqya hageuf-euq deuq-aq, iqnan ni shawq shir ngaejawr-aq, baqlaqtirsu-anr maqpar ya le-a. Heu-aq yawduq baw-eu dawq pyeuf mae arlawq. Naef saqdaq gharduq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq jawrduq-anr naef saqdaq naeq-aer ya ir-eu mae arlawq. Mq khoertav jawrler nyani gharduq-aq, garma yawqkanr yawq nae maqle nya arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghoe-eu teu tiqkanr nae mq ngeur nar, mq khoertav jawrler-eu garma maqdanr-a arlawq. Iqnan tsawrhaq yawqmya ghaq garma yawqkanr yawq nae mq khoertav jawrler gharduq laejae luf mae arlawq. Arnav laejae khawf ghaqdoer doer poeq maqkhof-a. Arnav laejae khawf aryaq saqler ngae, naef saqdaq naeq-aer siqbur lanma ya ir taef mae. Aerkhawf, mq khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer baqlaqtirsu-anr jawrler mawf nar, Yeqsur Kali-anr jan nae hageuf mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq Jarlif heudeuq taeq maqtaq-ir aqdui bae maeqluf nga arlawq. Mawrnya-eu aryamq-anr Miqyaer-anr pov-awq. dawqpae paeluf-eu aryaq-anr guiqlanq shar-awq. Iqnan gaq-eu aqnyir deuq-or, Kalizaq pyeuflar ghaq deuq, Yeqsur Kali jan hageuf ghaq deuq jir, aryamq jav ngae, bif paq-aer ghae jeq bif, damq paq-aer ghae jeq damq, cawba paq-aer ghae jeq cawba. Aryamq khoer-aq, iqnan ni sawq aqdui-euq gharduq jir nya laer maqaer nya, maqjir-a laer maqaer nya lawr. Damq ma laer noeqtaq-euq khoer arnyaf shir ngaejawr-aq maqpar damq nya. Bif ma laer noeqtaq-euq khoer arnyaf shir ngaejawr-aq maqpar bif nya. Cawba ma laer noeqtaq khoer arnyaf shir nar maqpar cawba nya lawr. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-eu jir, naef akhof taef-aer Yeqsur-anr jan ma, naef akhof taef-aer bartirsaq kaq ma, naef akhof taef-aer Yeqsur-anr hageuf ma laer aer ngae-aq, naef akhof maqkeuv ler-aer shir nar jov janr nmr aqduimaf. Teumirnae mawrnya-eu aryamq-anr Miqyaer-anr pov-awq laer aer-eu mae. Teumirnae aqduimaf aryamq kharza ngae maqbi smq-ir ni, Miqyaer-anr jir ghaq ghoe kar-eu, ghaq shar kar-eu, guiqlanq shar kar-eu. Nishawr paeqjawq-anr guiqlanq sharler ma, heujawr-ar maqpar sharler laer noeq khawf, nishawr paeqjawq-anr maqdaef keuvni shir ngaejawr-aq, nishawr paeqjawq khoer arnyaf gharduq tiqjawr-iq maqpar keuvlar mae. Teumirnae aryamq kharza ngae Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar kar-eu. Dawqpae paeluf ngae Miqyaer-anr guiqlanq shar kar-eu. Iqnan laer aernya-eu aryamq-anr aqduimaf khardaef luf-eu arnan-anr aryamq jav-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq guiqlanq shar kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqjan maqhageuf-eu deuq jir aryamq jav ngae, Yeqsur Kali jan nae hageuf kar-eu. Mawrnya-eu aryamq-anr Miqyaer-anr pov-awr laer aer-eu mae lawr. Teumirnae iqnan mirtsaq khoertav shirghar sher ghawqmya gar lawr, guirdeuv beuv baqdanae shirluf-eu, nargawr baqdanae shirluf-eu, arlawq, khoerpav pav aqcawq mirkhanq-anr ghawqmyani yaciv yashir shirluf-eu tsawrhaq shirluf-eu, Yeqsur Kali-anr maqjan-euq gar shir ngaejawr-aq ghawqshar shaq-aer mae. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-anr nae hageuf ghaq gar shir ngaejawr-aq arpoeq baw guiqlanq baw-eu mae. Guiqlanq huiq-eu mae lawr. Aqmeq. Teumirnae iqnan gaq-euq nyir deuq-anr jir, yawqha-euq ghawrmawr, yawqha-euq dawqpae jawr-eu cawqdeuq-anr, yawqha-euq aqyuif nyir deuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Miqyaer-euq dawqkawq maqmaeq nya ngaejawr-aq, maqja maeq nya ngaejawr-aq, heulof-aer video deuq shaer naeq-awr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi gaq kar-eu laer heulof cawq ma. Teumirnae maeqhu paw larluf-eu aryamq deuq-anr khawfni, OGC paer-ir heu hmq-anr nae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq deuq ja sawr-eu maqaer, sarkir kamq maqaer, khar davlar ngae yamawr ni gharduq, like, follow teumaf janr taq-awr, jacur teumaf toeqpan taq-awr, heulof-aer ghae nar, video khar davlar ngae, guiqlanq dawqmaeq-eu khar davlar ngae, sarkir kamq-eu khar davlar ngae, yamawr taef-a. Ghaq ya yurgeuf taef-a. Laftav pawjawr, online pawjawr nae Miqyaer-euq dawqkawq narhaq luf-eu, dzawgeuf luf-eu, ghaq yurgeuf luf-eu deuq yawqghaq navluf hawr-eu, ghaq caw bifnaeq laf-eu, guiqlanq shar caw naeqlaf-eu yawqghaq navluf khawf, guiqlanq huiqdui dui mir-a de. Nawmaf yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq.